Nyob zoo na ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob txhua txhua tus na, ntawm no peb los mus yuav ib qho fawm los noj. Ua liaj sab sab ces tsis muaj dab tsi noj ces tshaib plab tsis muaj zog, ces hnub no mus yuav ib qho fawm los noj rau sawv daws saib na. Txawm tias tsis txawj ua los sawv daws lam saib rau hauv na. Txhoov cov qij cov dos ua fawm noj, nkag los ua noj tim no ces ua tau li cas ces noj li ntawd xwb. Tsis muaj khoom txhij khoom txhua ua thiab, yus tsis tau paub vib thim ua thiab ces ua tau noj cas noj li ntawd, qab li cas noj li ntawd. Tsis tau txawj ua thiab ces lam ua fawm Hmoob noj, tsis txawj ua fawm Nplog noj. Yuav tau ib lub fawm no los noj. Tau ib lub fawm, lub fawm yog 15 phav. Ua tau niag no thiab, cov no qua txiv lws thiab qua ntses yom. Lus Nplog tias nab xav iab thiab nab xav iau no. Cov no rau noj, yog tsis tau txawj ua lam ua noj no. Niam tsev no ua zaub noj na, txhoov cov qij cov dos ua fawm noj, nkag los ua noj tim no ces ua tau li cas ces noj li ntawd xwb. Tsis muaj khoom txhij khoom txhua ua thiab, yus tsis tau paub vib thim ua thiab ces ua tau noj cas noj li ntawd, qab li cas noj li ntawd. Tsis tau txawj ua thiab ces lam ua fawm Hmoob noj, tsis txawj ua fawm Nplog noj. Lub lauj kaub me no ces lub ncu mov, ho lub saum toj ces yog lub, lub saum no ces yog lub ua qhaub poob qhov fawm no. Noj puas laib cov niag qij dos no mas. Noj laib kawg. Kuv muab, kuv muab. Ua tais mas, tais mas loj li loj. Twb haum lub plab, twb loj li kuv lub plab. Rau ub rau no los noj. Ua txob, thaub mus laj leej twg ne? Tsis muaj yuav xav lav. Lus Thaib ces tias laj saib oj yom. Kuv xav tias tsis ntsis qhov ntoo ha. Thaub no laj leej twg? Rau cov no rau noj thiab. Muab txiav, cov noj tau no muab txiav tso no. Tsis txiav no. Txiav, cov no thiaj huv. Txiav no thiaj huv, thiaj yog, thiaj tsis yog niam yau, kuv yog neeg laus. Ub, koj muab txiav. Hais lus no rau sawv daws tsam pub. Nyob zoo, nyob zoo. ສະບາຍດີ, ສະບາຍດີ, ສະບາຍດີຄັບ, ຄັບ. Xin chào. Xin chào. Hello. Hello. 大家好。 大家好。Tus nrog wb noj, nrog wb noj hnyuv mos. Nrog wb noj hnyuv mos. Cov hnyuv muab vaum, cov mos xwb, muab vaum siav siav no thiab. Tab sis tau nws los mus rau cov, noj rau dab tsi, txiv Lwj Nkaij, txiv Pov Lwj Nkaij, txiv Pov Lwj Nkaij no ces cov no ces yog cov, cov no ces dab tsi, lus Nplog ces tias maj kab deb. Maj kab deb. Cov no txiv siab, txiv nyoog, txiv nyoog mas lub npe hu tias txiv siab. Txiv qab tas tas. No ces yog dib, cov dib os. Txiv qab tas tas kuv li os. Muaj kua txob thiab. Kua txob no. Thaub twb tsis xis cov no kav liam mas. Noj mov. Txiv tub no peb noj mov. Twb tus tub tsis noj koj tes fawm lawm. Ha? Tiav lawm lauj. Muaj qhov no yom. Qhov nqo no peb noj los. Noj mov, noj. Mov noj, kuv noj, noj lawv kuv noj. Tus koj npau no. Mov thiab no nqaij thiab. Ib pliag kom nws npau ntxhov tso. Kwv no da twb hlab tau li no. Noj tais fawm na. Nws thaub kom tsis noj pam. Koj tsis xav noj ces muaj muaj tswv yim. Twb rau no ha. Rau rau mas. No, tau plab mus no. Rau mas. Tus muam tais yuav loj no, tais mas loj tas tas, tais loj li lub plab. Lub plab loj loj yam lub tais, kuv lub tais me me hauv kuv lub plab, kuv lub tais loj loj hauv, loj loj hauv ya, loj lub plab loj loj, lub loj li lub plab lub cas. Tsis hliv los. Qaib cov qua qua hauv ne ntag yog. Tsis xeem noj na. Tsis xeem tom no noj tas na. Koj tas tsis muaj kua ne. Kuv tso tsis laib lam li tso laib. Npam koj xov tooj cas, koj xov tooj cas puas ib kab tsis hais na. Koj tseem rau tua. Nyob zoo nawb ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob txhua leej txhua tus, ntawm no peb los sib ntsib li no xwb es mam li sib ntsib dua. Noj mov tsau lawm ces yuav los haus Pepsi lawm na. Noj mov tsau, noj fawm tsau lawm ces noj Pepsi liab. Kom muaj dag muaj zog khov kho na ib tsoom kwv tij neej tsa. Twg tau pom lawm pab nias ntiv tes thiab pab nias caum wb qab, wb thiaj li muaj lub dag lub zog ua rau nej sawv daws tau pom thiab tau saib peb lub neej txom nyem pluag na ib tsoom kwv tij neej tsa.